Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendnan. Nan bon bini na otro programa interesante ku nos a prepará pa nos hendenan. Ta trata di laga nos bisa, nos buta tema den pantaya akinan. Nos ta bai trata atvertensia 1, 2, 3 pa di kiko nos ta kome i ku el a yega na próhimonan. Pa hendenan ku no sa de ke se trata, nos ta bai papia un poko riba nos videonan ku nos a traha, alimentonan, pasobra nos a duna atvertensia di hopi alimentonan ku ta bai tuma drenta den nos merkado shonan, anto keremi ku nan ta al òrdu di dia. Ke nos a buta e plachinan shonan, ke men di tin par di kos ku ta drentando nos pais, nos a kuminsá duna algun aviso. Por sierto, bon bini na tur hendenan ku ta promé be den programa, ke men di kòrda nos ta rekomendá tur ora pa nos sigui e página, shonan página, kòrda bon, página Greg Martes. Tambe nos por hasi uso di e email unioncibernetico@hotmail.com. Tambe pa konsulta, terapianan terapéutiko tambe òf konsulta pa ku salú, 738 50 50. Anto altamente nos ta rekomendá pa suskribí riba YouTube. So nos ta tin programanan manera nos a bisa nos no por kompartí nan riba Facebook, ke mendenan ku ta riba Facebook por tuma nota di esaki. Kòrda kompartí shona, nos a buta un banner akinan tambe we pa nos kompartí ku nos próhimo. Shona, kiko ta e tema ku nos ta yama interesante? Nos tin dos video tambe ku nos ta bai ilustrá dis aki. Paso kere misionan nos ta blo bisa, wak no ta djabièrnè, nos a kaba di atendé un par di par di duna un tiki servisio, laga nos bisa nos por ta bebiendo piña colada, eh, kualke kaminda kanti lamani, pero no, nos t'ei kompartiendo ku nos hendenan, pasobra nos ta bisa shonnan ban traha huntu pa asistí otro, pa nos ban bisa par kompartí informashon hopi importante. Paso e rekomendashon ku nos ta duna tambe pa hendenan ku no sa, tin video ku yama "No Sa Sigur Kiko Nos Ta Kome unu, dos i tres". Nos a bin ku nan pasobra kòrda bon, tin hopi hende malu, nos a bisa tin hopi hende malu, nos a papia di nifikashon di salú. Nos tin ku siña biba pa ta salú i no pa nos bira malu. Tin muchu hende malu, komo atvertensia nos a bisa tambe, den salú no tin invertí den salú i no tin no den malesa. E palabra shonnan ta pa konsientisá kon nos ta bira malu. Promé ku nos bai riba e parti di kon nos ta bira malu aki, nos a bisa ku nos tin video. Shonnan, e dianan aki tin hendenan kaba ka kuminsá konstatá ku tin sierto produktonan riba merkado. Nos a pone nan akinan, hendenan ku ta bai bira un tiki èkstra famoso aki atraves di nos programa, ta un persona na Aruba. Nos a buta diferente logo, p'esei nos ker a bin ku e programa un, dos, tres aki. So nos a kuminsá papia pa hendenan ku no sa, nos ta papiando di alimentonan, kímikonan ku tin den kuminda. Por sierto, keda pendiente, nos ta bai papia di zetanan tambe. Nos a primintí diferente bia, diferente okashon, zetanan tambe ku por tin tóksiko den dje ku ta kousa inflamashon, infekshon den nos sistema di kurpa, ke men di nos tin ku wak e ora pa nos ta kompartí esei nan shonnan. Mi ta papia di kompartí pasobra mi a buta e kore bou nan pa nos forma union. Kòrda kompartí e programa ku próhimo. Shonnan, na Aruba ta tin un señora, nos ta bai laga e papia un beki numa, paso nan a kuminsá risibí awakati. Nos a papia di dje, nos no tin e logo ei pa nos mustra awe, pero e logo ta trata, laga nos wak si nos no tin e tòg aki. So tin bia nos ta laga nan tòg pa nos mustra nos hendenan e logo ku tin ke ber ku e apil. apila ta un kos nei ku ta nos tin ku wak bon ku nos ta bai top'é den supermarket shonan. Por sierto, e ora laga nos laga e señor aki kuminsá papia di su awakati, anto ya nos ta sa de ke se trata. Mi no ta mustra e sorto di kosnan kinanan, pero awe sí, dor ku mi ta asina disgustá i hopi dia kaba mi ta wak vários video na Merka ku nan ta bendiendo avokado plastic, anos tambe na Aruba a haye. Shonnan e avokado ki, e awakati ki tin un siman i mei ku mi ta warda pa hecha. Wak. Wak, e no ta hasi absolutamente nada. Wak, plastic, plastic. E ta un avocado fake na Aruba shonnan. Boso mester tene cuenta ora boso ta cumpra awacati paso nos a haya tambe e avocadonan fake. Ni sikiera pa mi bisa ay e ta moli, hecho, nada nada nada. Wak con bunito ta mustra. Un siman y mei caba ta warda. Mi ta ta warda pa e bira hecho pa mi come. Well, ata e sorpresa kinan. Masha bunita paden. Plastic. Ni sikiera mi por primi pa e bira puree, nada. Esei ta un dje videonan ku nos kier a mustra pa nos kuminsá mira ku e e kosnan a kuminsá yega mas serka nos. P'esei nos a trata e video un, dos ku tres den diferente aspektonan di alimentashon ku nos a trese. Nos tin un video mas shonnan, nos tin un video mas tambe pa nos sa de ke se trata. Nos struktura djawendia shonnan ta pa bira malu. Nos tin hopi junk food, fast food, herbicida, pepticida, hormona, antibiotica cu ta mata bacterianan cu nos mester den nos tripa. Cora bon shona, ora nos bisa antibiotica, tin hende bisa, ay no Greg, mi sa bebe antibiotica, dokter nan mi nan mi ta tira nan afo. Nos ta papia di e antibiotica cu nan ta duna e bestianan cu ta keda den e carni, anto cu nos ta come carni nos por scap'e. Ke men di hopi hende ta bisa no, mi no ta bebe antibiotica. Pero nos mes tambe ku ta hasi antibiotica tin ku wak pa despues nos usa acidophilus pa balansa nos tripa bek. Tin hopi ingredientenan toxico awendia shonan ke men nos tin ku tene kuenta. Nos a papia di diferente kategoria, sigur sinku kategoria di sierto alimentonan nos a bisa organico ta bon, tin kosnan ku ta natural, tin kumindanan ku ta prosesá, anto ora nos bai mas grave ta ultra prosesá, anto artifisial. Ke men di nan nos ta wak ainda nos tin e produktonan ku tin GMO riba dje, ku tin ku tin GMO, anto tambe tur esakinan ta mai hende traha nan shonnan. Ke men di esaki nos ta papia tambe den diferente video kiko realmente ta alimentacion, cuminda, hopi bia esaki ta antifisiologico, antifisiologico ta cune ta traha contra nos filo fisiologia di curpa ke men no ta diseña pa nos organonan traha cune. Ke mei nan nos ta wak e ora ei, laga nos mustra un video di tripa kinan tambe, shona e nachinan di nos tripa no kos ta keda pegá. Nos a bisa pa usa prugashi, hopi hende no ta usa prugashi. Nos a duna komo rekomendashon ku nos tin 20 aña ta usa prugashi, 20 piko aña ta usa prugashi, anto nos tripa tin relashon estrecho ku nos mente. Ke men si nos ke tin bon konsentrashon, si nos ke evitá Alzheimer, demensia, Ku tur eseinan shonnan usa e laksantenan natural. Nos ta bai muchu den den kos. Akinan nos ta mustra un tripa sano. Aki nos wak e tripa, ku e tripa aki ya kaba el a kuminsá haña polip ku ta ku ta ora ku nos tin ku bai operá. Shonnan, por sierto, tin hende ta kita poko polip sin kambia e ambiente ku nan ta krese den, kere mi ora nan ta bira kanser maligno. Einan nos ta mira un tripa parti paden tin ta gusta mira e tipo di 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 kosnan aki pero en todo kaso nos ta mir'é pero nos ta bai so nos keda drenta muchu largu pero ta dor ku nos a topa e videonan aki awor nos ta bai laga un otro un señora tambe por splika pa nos komprondé dikon nos ta bin ke programa aki pa nos bai tende pa hendenan ku no a tende nos ta bai riba YouTube Greg Martes. pa nos tende e tópikonan, nos sa presis kiko nos ta kome, tema unu, tema dos i tema tres, p'esei nos ta rekomendá pa nos suskribí riba YouTube, pasobra kere mi tin hopi tema ku ta seri. Laga nos tende e señor aki tambe splika di su Ku tur rèspèt pa e señora, nos ta bai siña un tiki famoso akinan den e programa aki, pero e ta splika un kos ta hopi bon pa nos pone atenshon, pasobra kere mishonnan un bek i ta toka nos tambe, nos a ofresé tambe pa hendenan ku ke ta den un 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 grupo no? Ku nos ta bai bisa eri un ta yuda otro ku a toko, ku a tienda, tin kosnan ku kímiko ku a toko tin, por ehèmpel ban bisa un bleki tuna dies seldu, ah, un ta yuda otro, esei ta idea shonan, pero nos ta wak kon leu nos por yega paso hopi biaha ku hopi yu Kòrsou no tur kos tin ku pasa nan promé. Anto e idea dje programa ta pa prevení. Ora bon lema di prevenshon den leal ta balansá punto di orígen. Nos mester haña orígen, anto hopi bia nos ta pa prevení. Nos ta trata hopi riba prevení. Ban tende señor aki kaba nos ta sigui kòmbersá ku nos hendenan. Esaki ta un batata, no kabe machiká un batata. E batata aki no tin kasi kasi un ora ta herebé ta bira moli. Mas ku un ora mes. Batata machiká of ta spinasi den dje na moda ku pa mi kome un batata. Ok. Ta puntra mi mes dikon e batata keda manera duru. Dus mi a bai saka e batata aki. Ha? E batata aki. Pa bai kemeni pa ya mi no a komprondé. Mi di leka mi pone koki riba stof. Wak eh. Pasobra wak, ya, ta un batata bo kome. Un batata ora bo ta pone, bo ta, kemende bo ta hasiel pa bo kome. Wak ki ta pasa aki no. Dus pa ami ta un kos straño ke e batata. Anto ora mi pone, kemende e batata, e koki wak, bo ta pone riba kandela. Bolte. Riba kandela e ta. Bolte. Bata, batata machiká, eh. El a keda pegá riba e fòrki. Pasobra ta ya, m'a machiká un batata pa mi por kome. Batata, m'a kome ku akina chines. Batata, e boso kon ya. Ta semper mi ta gusta wak e. Wak e batata wak. E koi a keda pegá riba e fòrki aki. Anto ora bo bai hole e koi pendeu aki, bo sa kita hole? Plastic. Ke meni e no ta ni kita, ke meni e no ta ni kima mes riba kandela, ke meni bo tata bo ta bo ta, ke meni nada. Wak wak nan. Nada nada e e batata wak wak kon e ta bira riba dje. Wak. Bo mira riba wak riba e batata. Bo wak e? Ke meni ta un batata ku bo a kumpra. Anto ora bo sinti e holó, e holó ta hole plastic. Gewoon plastic. Dus bo ta puntra bo mes awor aki nanan, bo sa bo sa mi ta tin gana di come batata machiká. Ey, warda mus aden, bo sa kon spinasi. Pero mai el a el a kemende e batata tarda mashá pa bai bira. Moli, a te riba e forki ki ke tu bai. Wak. Bisa mi ku bisa mi ta kiko ta be kiko ta bezig ta pasando awor aki nan ta kon e koki ta. Pasobra nunka mi bisto mi no a mira esaki. Enton wak ku el a keda pega riba e forki wak. Wak. Un batata ku mi ta bai hinka den mi stoel ta bai hinka e koki ta bai hinki. Wak ku ta ni mi kachonan mi ta duna e koki pasobra ya. Mi no sa ta kiko esaki ta, wak. Hole plastic, plastic e koki ta hole, plastic gewoon, batata eh. Beentjes. Mi sa ta ki sorti batata e koki esaki, pasobra esaki si, no. Esaki si, no. Wak aya. Bo ta kon e koki wak kon el a keda pegá riba e plastic wak. Bo tende wak ei? Ei. Wak ei. E batata aki nanan. Riba dje tin un ko manera un lag, un lag. Kiko ta? No mi Dios, no mi yunan. E señora tambe duna su su splikashon einan nos a wak nan ke men di tin hopi kos riba merkado p'esei nos a trata e programa aki pa nos ta makina nos nos a laga un mucha un mucha ku por yega na stof si no mucha di mucha pero un lamis un tiner nan ta bai paga tino riba kon nan machiká nan ta machiká kome so nan e e e e e loke ku e señora a mustra keda pegá e señora a menshoná stuma por sierto un diskulpa pa e señora e señora a manda nos ku un pèni. Pero nos un por a edit, pero en todo caso mi ta comprende señora su dolor, paso kere misionan no ta wega, cuminda chatara, nos tin hopi cos, shonan ta hopi hende ta bisa mi nan no ta bebe prugashi, shonan ora nos, ma mi ta bay af dos bia pa dia, tres bia pa dia, Greg, no, esey prugashi ta saca tur cos cu ta keda pega. Ke men di, nos no sa puntra kon bin tin sierto kumindanan ta dura tantu asina, manera karni, batata, kosnan ku tin ku daña, ta bai macha hopi tempu mes. Sho nan kumpra un apel, no? Foral apel, awendia nos ta pone apel unda ku ta meimei supermarket den plastic, no? Hendenan ta pasa na saku kue pasobra e ta barata. E ta barata na e momento pero e ta bai kosta nos nos bida, kita fe nos salu, hasi nos bida kòrtiku. Ke men di nos, nos a puntra kon bin e e e e e kumindanan i ta dura tantu asina. Por sierto, nos ta nos ta ku doló na nos kurason tur bia nos ta papia di numbernan riba fruta, hopi kos ku hende ta para ketu mes pa wak e sticker, tin kuater, sinku, ocho ku nuebe. Nuebe nos no ta haña, nuebe ta orgániko, mayoria fruta ta kuater, shonnan, GMO. Ke men di einan nos ta, pasobra nan ta haña e barata, bende karu tambe pa kolmo. Ke men di nos no ta ripará ku ku hopi kos ta evitá am am ta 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 nan no ta daña, anto nan ta krea bakteria, nan ta putri karninan den bleki, alimentonan awendia ku ta defisiente, demineralisá. E kosnan ei nan ta duna nos muchanan òf nos mes ta bisa mi ta kansá, mi ta haña doló di kabes tur ora. Inflamashon paden nan ke ta keda pendiente, nos ta bai tin programa inflamashon tambe. Anto e programa ku nos a promintí tambe kiko ta alimentonan ultra prosesá i nan efektonan ku nan tin riba nos salú. Ke mei di p'esei nos ta bisa suskribishonan paso nos ta bai keda riba e temanan aki. Por sierto nos tin laga nos mustra igra tambe. Esaki ta un igra salú, laga nos e mira un tiki salú einan pa bou nos ta mira e halblas, anto esaki ta un igra ku ya haña sirosis òf un igra ku tin vèt na dje, igra, sho nan kere mi nada dje konan ku nos ta kome kin ta keda sin pasa na nos igra. Nos por wak e programa di nir tambe, pende nan ku no a mira e programa di nir, nos por wak e programa di nir, nos ta bai tin su di dos parti tambe, pa nos hendenan. Ke menciona einan nos a mustra cualke cu hendenan cu ora bo nos ta poniendo den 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 pantayanan cu nan comparti. Ta unico nos por brinca rudia den e programa aki, pero keremi nos ta roga pa comparti cu otro prohimo boso ta esey ta idea pa e mensahe yega pa uno yuda otro. Kòrda bo nos ta bai tin nos programa di zetanan tambe pa nos sa kua zeta ta bon pa nos kushiná kuné, kua zeta ta bon pa salada, pasobra tin hende ta kue zeta ku no ta zeta, ku tin ku haña hopi kayente, deep fry kuné gewoon daña tur e zeta laga e bira veneno. Anto eri nos ta kuminsá haña inflamashon den nos kurpa. Sho nos ta bole buta esaki, kòrda suskribí, hendenan ku ta riba pantaya ta mira un hòki lila. Nos ta primi riba e hoki liley, nos ta suscribi. Anto nos ta bole bisa, nos ta recomenda pa scucha e programanan unu, dos y tres cu ta bisa nos sa realmente kico nos ta come pa nos wak e programanan ey, pasobra riba esey nos ta bay sigui borda tambe riba e programa riba e programa cu nos ta bay trata cumindanan ultra procesa. Shonan, cumindanan ultra procesa ta veneno puru ku nos ta duna nos kurpa, nos ta duna nos yunan sin sa. Nos tin ku kuminsá bira un tiki mas alerta, p'esei nos ta drenta un ratu ku e programa aki pa nos wak. So tin hende, hopi hendenan awendia mi ta komprondé, ta wak preis, pero e preis ei por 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 so nan wak ta bai tin un programa tambe no ku ku ta yama Nos Balor i Poder di Kompra. Pasobra tin hende ta bisa nos kon Greg, ya ki mi ke hasi si mi kumpr'é mi mester kue. Te mentalidat ei tin nos asina aki. Pasobra ki ta pasa ora ku nos sigui kue no tin wak un komersiante no tin ku bende ora e mira su kos para den rèki anto e tin ku e ta kambi'é pa esun ku si nos ta kumpra esei ta nos balor. i poder di kompra, pero tin hende ta bisa, ya, la mi kue numa, pero e ta bai pega den nos yu su tripa òf nos mes su tripa. Shonnan, hopi hende ku kanser di tripa, anto kanser di tripa no atendé mesora e ta bai igra, metastasis. Nos tin video di metastasis tambe pa hendenan ku a konstatá ku tin kanser òf nos hendenan ku por ehèmpel a hasi biopsia, tambe nos ta splika di esei. Nos ta trata na kubri diferente tema pa nos hendenan pa nos por duna informashonnan balioso pa nos kompartí, nos ta bolbe kompartí eshonan pa ku nos próhimo. Laga nos mustra esaki tambe promé nos sera programa. Eshonan si nos no bebe progashi nos ta mira e nachinan ei, nos por bai wc 20 bia pa dia. Pero keremi ku tur kos no ta sali pa nos sa. Ke men di hopi importante pa nos bebe prugashi maske ta un be pa luna manera nos grandinan tabata hasi antes. So nan nos ta drenta di su ratu pa nos a mustra e dos videonan ei, ke men di nos ta bai sigui trata, nos ta bai mustra e logonan den otro programa ku nos tin ku para ketu riba dje. E señor a mustra su awakati ku ta na Aruba, ke men di na Aruba ta di seke, ke men hopi chèns ku tin poko awakati. Poko dia nan nos mes a pasa, disma pasa man riba e kueru dje awakati, laga para, pasobra mi ke sa mes ki ki ta den. Por sierto, esei tambe si nos ke mishi ke frutanan, kontrolá nan pa nos tin un tiki mas sensibilidat, mishi kuné ku man robes. No ta bai splika dikon awaki, pero man robes, kere mi kustumá usa e man i nos ta mira. E ta bisa hopi kos. En todo kaso, shonnan, nos a mustra shon ku su batata, nos ta maginá nos kon shon e señor e bai kome batata ei kon e kos e ta desbalansá dun'é doló di stoma. Si e stoma ta un e tipo di sanger, por ehèmpel sanger O, so sanger A por ehèmpel ta mas vegetal. Si e señora ta sanger O anto e tin hopi zür bon di stoma, kere mi despues kuminda i su trayektoria ta bai tripa. Anto ta tripa chikitu ta promé ke men problema serio pa bakteria ku keda pegá den e tripa ku bai poli. Shonnan kere mi nos ta spera ke e programa aki a yuda pa konsientisá nos hendenan. Kòrda bon e rekomendashon shonnan, bai riba e kanal di YouTube nos ta skucha e e seri di programa un, dos i tres relashoná ku nos sa realmente kiko nos ta kome, esei nos kier a aportá kuné awe den e programa i te próksimo Prevenshon Real.